Раҫҫейри финанс ыйтӑвӗсене ҫутатакан журналистсен «Тенкӗ хутлӑхӗ» конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене Шупашкарта чысларӗҫ. Кӑҫалхи финалта Чӑваш Енри калем ӑстисем те палӑрнӑ. Финанс журналистикин «Тенкӗ хутлӑхӗ. Рублевая зона» конкурс финалисчӗсем Правительство ҫуртӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Чӑваш Республикинчи виҫӗ журналист. «Советская Чувашия» хаҫат тӗп редакторӗ Владимир Васильев, ҫак кӑларӑмӑн корреспонденчӗ Людмила Арзамасова тата «Правда» ПФО интернет-хаҫат тишкерӳҫи Андрей Иванов. Аса илтеретпӗр, финанс журналистикин «Тенкӗ хутлӑхӗ» регион конкурсне 2014-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унччен вӑл Мускав, Сочи, Хусан, Калининград, Чулхула, Воронеж, Екатеринбург, Красноярск хулисенче иртнӗ.